DPC Partai Kebangkitan Bangsa Banjarmasin telah resmi membuka pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin periode 2024-2029. Proses pendaftaran bisa langsung datang ke Sekretariat DPC PKB, Jalan Cempaka Sari, Banjarmasin Tengah, atau melalui website www.sicakada.pkb.id. DPC Partai Kebangkitan Bangsa Banjarmasin telah resmi membuka pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin periode 2024-2029. Proses pendaftaran bisa langsung datang ke Sekretariat DPC PKB, Jalan Cempaka Sari, Banjarmasin Tengah, atau melalui website www.sicakada.pkb.id. Ketua DPC PKB Banjarmasin, Hilyah Aulia, wayah jumpa media jelang kamarian Rabu 24 April 2024 mamadahakan, sesuai arahan pusat terutama dari Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar, maka pendaftaran calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin secara nasional resmi dibuka mulai 20 April hingga Mei 2024. Hilyah Aulia menyatakan adapun syarat atau kriteria calon harus memiliki visi misi membangun Banjarmasin serta memiliki komitmen untuk membesarkan PKB. Pendaftaran calon wali kota wan wakil wali kota terbuka untuk umum wan kada memprioritaskan kader PKB. Calon nang terjaring akan mengikuti fit and proper test dari PKB pusat. Si calon kepala daerah mendaftar online dulu di link itu, di link ada yang kami, apa namanya, Sicakada. Sicakada. Sicakada namanya. Sicakada. Syaratnya, ya. Apa, syarat-syarat Syaratnya calon kepala daerah dari PKB ini? Kriterianya. Kriterianya. Kriterianya ya pasti apa, pemilih ya, kayak seperti biasa, dan mereka mempunyai visi dan misi untuk membangun Kota Banjarmasin, karena kita DPC Kota Banjarmasin kan. Nah, membangun Kota Banjarmasin dan nanti komitmen-komitmen bersama PKB tetap kita adakan atau kita sesuaikan perjanjiannya. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, sejak resmi dibuka pendaftaran, maka dirinya adalah urang pertama nang mendaftar sebagai bakal calon wali kota Banjarmasin wan siap bersaing dalam Pilwali Banjarmasin nang akan digelar pada 27 November 2024 nanti. Alasannya turut maju dalam kontestasi Pilkada Banjarmasin, menurut Hilyah Aulia, karena ingin membangun kota Seribu Sungai ini menjadi lebih baik, bungas, wan nyaman. Hilyah Aulia mamadahakan babinian akan lebih teliti jika memimpin Banjarmasin. Melalui sentuhannya, maka pembangunan akan menjadi bungas karena teliti wan detail. Karena insya Allah yang pertama mendaftar adalah ulun sebagai ketua DPC. Oh, jadi yang sebagai apa? Ya. Sebagai apa? Kita pokoknya kita mendaftar sebagai kepala daerah. Kalau nanti ternyata setelah itu wakil wali kota atau apa, itu adalah komunikasi, hasil dari komunikasi politik.